Шәымчи шәылшеи ахьыжәго шәымамзар, ари аспорт ду шәара ишәзыԥшуп. Шәҭахызар шәхала аамҭа алхны, аиндаҭлара мҩаԥыжәга, мамзаргьы агәыԥ еиҿкааны шәхы алашәырхәы. Аиааира шәызгозар, араҟа алшарақәа зегьы ыҟоуп. Уи азы аҭыԥан еиҿкаауп аиндаҭларатә цәаҳәақәа ҩба. Аҩра, аԥара, ашаха уахьынҳаланы ахалара, амацәазқәа рыла аиҭаҵра. Абас еиԥш 20 ԥынгыла еиҿкаан аҭыԥан. Арҭқәа зегь рхысра иаруадаҩуан илеиуаз ақәа. Аха аҿыцрақәеи аиааирақәеи ирызхәыцуа ауаа узадгомызт ари аицлабра. Сара исаҳаит, стренер иҳәеит ара аицлабрақәа ишцо. Сҩыза дсыцуп, Давид Аџьынџьал, иахьа ҳаицлабуеит. Ҳхысны ҳашцоз имариаӡам ҳәа иаҳбеит. Уҭаацәа иахырҳәа иахьа нас арахь схы аласырхәуеит ануҳәа? Уаиааи ҳәа ирҳәеит. Уара угәанала заҟа аамҭа рыла уахысуеи? Минуҭ. Иацы избон ара, абар иргылара иаҿын ду, иахьа сиасны сцон, иалагәасҭап санцаин. Сааин абри сызбеит. Аҿар иаҳа актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ ҳаныркылаз акәхап. Аԥсуа ҳәаа захьӡу аицлабра еиҿкаауп Кьалашәыртәи адәыӷбатә аанҿасырҭа адгьылҵакыраҿы. Аспорт ду аура 300 метра ыҟоуп, иара жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәоит. Аҭыԥан аԥынгылақәа змоу амҩа ахысразы адунеи ачемпионат мҩаԥугар алшоит. Вчера это была одна история. Было сухо, было классно, красиво. Сейчас добавился дождь, да, элементы стали скользкими. И то, что ребята тренировались вчера, это уже совсем другая техника сегодня будет. Поэтому я думаю, что точно спортсмены сегодня получат, они получат очень классные эмоции от прохождения дистанции. Каждому участнику на финише, который здесь пройдет дистанцию, мы подготовили специальные монеты, жетоны с логотипом «Я прошел гонку». То есть это на память у каждого человека останется вот такой эксклюзивный жетон, что он действительно преодолел себя, преодолел непогоду и прошел эти соревнования. Ари аҩыза аспорт ду аиҿкаара ахшыҩҵак Аԥсны акоманда иатәуп. Апроект мҩаԥысуеит Урыстәылатәи аиҿкаарақәа рыцхыраарала. Хаҭала Урыстәылатәи жәлар рфронт адгылара анаҭоит ари аспорт хкы. Аицлабра иалахәу рҿаԥхьа ишьҭоу амҩа рнапахьы ишаарго агәаҭаразы арахь имҩахыҵит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Дара ирзеиҭаҳәан аргыларатә усқәа шымҩаԥысуаз, насгьы аицлабра аԥҟарақәа. Уимоу, ирацәажәеит алҵшәа бзиа аазырԥшыз ауаа. Сколько тренировался перед тем, как победить? Ну вот как только оно началось строиться, мы почти здесь постоянно. Здесь живем, говорит, да? Да, мы здесь неподалеку живем. Сбегал? Не признавайся. Вообще называется. Аԥсуа ҳәаа захьӡу аицлабра рхы аладырхәит 200-ҩык инреиҳаны ԥшь-категориак ирыҵанакуа ақәрақәа. Иҟоуп аҿарацәа, иҟоуп аиҳабацәа, дыҟоуп аспорт иадҳәалоу, иҟоуп зынӡаск уи иацәыхароугьы. Ақәа аанымгылаӡакәа ишлеиуазгьы, дасу раамҭа анааилак ҳәа агәаран иқәгыланы иԥшын. Исҳәарц сҭахуп, Аԥсны раԥхьаӡа акәны абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Иҳамоуп еиуеиԥшым абаҩрҵәыра ухы ахьалаурхәыша аспорт площадкақәа, аха ас еиԥш иҟоу еицлабра ҳасабала ҩыџьа ма ҩ-гәыԥк еиндаҭланы иахысыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵоуп иахьа раԥхьаӡа акәны. Хымԥада, сгәы иаанагоит, даараӡа ҵакы амоуп ҳҳәынҭқарра азыҳәаны, аҿар даараӡа иргәаԥхеит, абра иара аԥынгылақәа аргылара ҳаҿнаҵы, абас активла рхы аладырхәуан ахәыҷқәа, Аҟәатәи ашколқәа, ақалақь аҟынтәи рурокқәа кажьны иааны ианахысуазгьы абас еиԥш иҟан, иргәаԥхеит ауаа, сгәы иаанагоит, иҵегь адыррақәа анроулак ашьҭахь, ахыԥхьаӡара изҭаху аҽалархәра, рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари амш азы хаҭала ааԥхьара рыман Урыстәылантәи аспортсменцәа, уаҟатәи аицлабрақәа рҿы аиааира згахьаз. Наверное, только в пяти-шести регионах России есть международная сертифицированная трасса для гонок с препятствиями. Это, между прочим, олимпийская дисциплина в пятиборье. И кто знает, может, сегодня у нас будут коваться те самые олимпийские чемпионы в пятиборье на данной трассе. В любом случае, это супер возможность, чтобы у вас был такой момент для тренировок в свободном доступе. Я думаю, что многие ребята из многих видов спорта будут пользоваться данными испытаниями для своей подготовки, для своих видов спорта. Аԥынгыла зманы еиҿкааз амҩа ахысра зылшаз зегьы аԥхьахәтә ҭыԥқәеи амедальқәеи ранашьан. Зегь реиҳа еиӷьу аамҭа ҳәа иалкаан 3 минуҭки 20 минуҭи. Шьҭарнахыс ари атәы есымшааира Кьалашәыртәи аанҿасырҭа адгьыл ҵакыраҿы иҟазаауеит. Мшыбзиаз, мшыцәгьаз, агәаҳәара змоу зегьы шәымҩахыҵ, иԥышәшәа шәхы. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.